Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndine Shisano tichokera ku Mozambique. Awa amene ali apa nda akazi wangu. Awo wena ali ukawo ndi ng'ono wangu. Ife ninga family zambiri mbiri zikutivuta. Kuyambira pambuyo yangokhala mfunso atiwandira. Tapezana na nkhani zamatenda ena yosamvetsetseka. Ndiye tinazamva zambiri ya Prophet Chitete. Popeza kuti ine nimagwira ntchito, azimayi wangunso nawo amagwira ntchito, koma phindu ya ntchito imangokhala ngongole. Ndiye mafunso yangotichulukira. Ulendo okuzana ndi banja lanu. The journey concerning your family. Anachokera ku dziko lina osati kumene mukhala panopa inoyo. Moved from another country, not from where you're staying. Inoyo banja lanu. Your family. Muzi wake kuchokera ku chifumu. Its clan, it's coming from a kingship family. Anasamuka bene kukakhazikikana pamalo awa pamene numanena kuti ndi kumudzi. In a place which you call now your village. Mutafika malo awa. When the people arrived to this other village, abambwanu no ayino. Now your father alindiana kumabanja ena akazi ena amenewo. Bambwanu ayino. Because your father ana osakhazikika oyenda was moving from one place to the other, would marry this woman, live and marry another one. Also anayambaso kumapanga za mankhwala ndi kukhala ndi zizimba zitumwa. Also having charms and carabash. Panali kusuntha kumene kunachitika because of the movement that happened. Kupita malo kwina kumene kujanso akhala. He happened to stay there. Kunapezekanso kunena kuti anapitanso malo ena. You also happen to move to another different place. The pasimenta fotokoza wabazi. Only whatsoever we have explained here, kuyambira kuchiyambi kumene munachokera, right from the root to your genesis, ndi mmene bambwanu akhala kukwatira, and also the journey of your father marrying a different women. Ndi zimene panopa it's now right now zabwerensa what matsoka has introduced misfortunes kwa inoyo to your lives. Mulungu wa pano Zodabwitsa kuchokera has amazed me kuchokera mwa Prophet Chitete through the man of God. Monga profeta amanena hapa, as it was being illustrated and said by the man of God, sinali kuganizira kuti mwina ndizaona map yakuchoka kumene ndinachokera. I imagine of an illustration of the map of where I'm coming from. Paka apa ananemba kuti kuli malo ena kumene munachoka. Another place that the people moved from. Makolo yathu ndi ku Zambia. Parents all the way from Zambia. Ndiye agogo wangu anala mfumu. Granny was a king. Zodabwitsa popeza kuti tisakalikale. Ndiye anachokadi ku Zambia, moved from Zambia and went to Mozambique. Malo ya Fingwe. To a place called Fingwe. Kufingwe. Kumene abambo wangu anatsakwatira. Where my father also got married. Ndiye naona kuchoka hapa kubwera hapa. I have seen the movement from one place to the other. Popeza kuti pa Fingwe malo menewene ndi pa Chipera. The real place is Chipera. Ndiye kuchoka pa Chipera kwenda pa Tsogolo. Chipera going forward. Ukonde kusongo kumene timakhala ife. It's where we are now living. Zodabwitsa kunena chilungamo. Has amazed my life. All the glory should go to God. Ndiye prophet, the man of God, bambo wangu ine monga munanena hapa, as you have said, bambo anali ndi malombo za mizimu. Had also spiritual activities. Ndiye bambo watunso amachitanso za using'anga. And also our father was a witch doctor. Ndiye prophet atsogola pa tsogolo kunenanso kuti abambo watu
abambo watu sanali kukhala pamalo amodzi. Our father wasn't settling in one place either. Ndifuna ndikirepo. I want also to confirm on such. Abambo wangu anakwatira azikazi amene akwana 10. Father married 10 wives. Anali ndi amayi watu. By then was married to our mother. We were only hearing has gone to another place, has married another woman, has gone to another place, has married another woman. So many of us, but we can't know each other. Our father wasn't settling in one place. That's what we can agree and confirm. Because of this, we are saying God of this place has amazed and surprised us. As much as I have arrived here, I have been in promiscuous activities. I wouldn't know where it's coming from. Today an answer has been illuminated to my life. God of this place should be glorified. You are free, sir. Stand up. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.